Sad ću recitovati pjesmicu o Svetom Vasiliju Ostroškom od Radan Bećirovića. U planini u Strugu, gdje se dižu fale Bogu, tu mučenik jedan leži, a to drugi niko nije, nego Sveti Vasilij. Taj je Srbin iz Tvrdoša, u Ostroške grede došao, da veliki duh odmori u slobodnoj Crnoj Gori. Sjede jadan te počinu, u stolicu Vladičinu, tu od mraza kamen puca, u toj kući nema sunca, tu se muči i tu posti dok odpadne mjesto smrti. Gdje da mrtav čovjek živi u Ostroške divlje grede, ni da pije ni da jede, da mu oči svašto vidi, da kod njega narod ide, da mu svoje jade kaže i od njega pomoć traže. Čudesima što se bavi, da ga mnogi narod slavi, iznad njega zvona ječe, a pred njih carevi da kleče. Zbi se čudo jednog dana, izbi voda ko Jordana, izbi vodi za Ostroga, ali otkuda pitaj Boga, ljekovita i planinska, što Boga sveta ciska, te vladiku drža živa i s njom narod pričešćiva. I ta izvor dan danji, ni te veći, ni te manji. Tu i danas idu mase, da tom vodom ruke kvase. Moć čudesni u njoj vide, pa od straha narod ide od te vode do obide. I velika sila s neba uči narod kako treba. Te su kosti grume voska, čuva zemlja crnogorska, da su svete da ne trunu, da se njima ljudi kunu u obradu od Ostroga, kao najveći dar od Boga. Grešne su ruke naše, da dotiču mošti vaše. Za Isusa Hrista kažu, lako je njima što na zemlji stvaraju čudesa, pa iz grobnice idu nebesa. Živimo u radovnoj nadi, kad Bog duš iz tijela izvadi, da duh ljudski u nebesa ide, što tjelesne oči to ne vidi. Sam je Gospod to mjesto na zemlji zbira, da mu se sin rodi kod pastira, da mu jasne budu kolijevka, da se zato priča do vijeka. Ima samo jedna pravda, što je podjednaka svima, bilo prošćak ili carevima. Tamo čovjeka ne može da raspoznaš da li je bio prošćak ili bogatar. Svi smo djeca jednije nebesa, a obo od krvi mesa, svi su ljudi na svijetu braća, to je vjera prava i najkraća, tako zdravi razum ljudski svaća, što od braćenog roda postado smo dva tuđa naroda. Kad se momče dohvati snage, on ostavlja roditelja drage, u velika krši točila, ne bi mu sreće skočila, da zaradi ucvijet novaca, da nabavi kuću ovaca, ne bi tamo da iskopam zlata, da se vratim na rođena vrata. To izreću u svijet ode, kroz velike okeanske vode, u tuđinu dalekom svijetu, na zemljom petom kontinentu, u sjevernu zemlju Ameriku, gdje su prava data čovjeku.